Tere! Minu nimi on Mardu Männimägi ja te vaatate One Stage vestlust number 7. Me teeme seda sellepärast, et tuua teeni eriti ägedad inimesed. Me tahame anda teile võimaluse vaadata nende ellu, vaadata, kuidas nad mõtlevad, mis on nende harjumused ja mis on neid viinud sinna, kus nad täna on. Minu tänaseks vestluspartneriks on näitleja ja mindset coach Johan Urb. Tšau! Tšau! Kuidas läheb? Väga hästi. Kuidas sul? Tänan küsimast suurepäraselt ja järjest paremini. Nii äge, et meie Eesti mees, kes elab teiselt pool maailma, on täna meil siin nii lähedal. Räägi, kes on Johan? Kes on Johan? No... Johan on kogu aeg muutuv inimene ja praeguseks, kes ma olen, võibolla, see on hea küsimus, et kuidas ma enda peale mõtlen, nagu, et ma olen hea sõber, ma olen hea abikaasa ja ma teen maailmas seda, mis ma tean, aitab inimestele paremilnest tunda. Ja mis toob meile tagasi selle nagu mälestuse sellest, kes me päriselt oleme. Ma aitan inimestele ennast endale meelde tuletada oma tõelist olemust. Ja see toob mulle väga palju rõõmu. Ja ma ka näitlen, eks ole? Nagu me teame. Ja mis teeb mulle endale rõõmu ja mis on alati minu jaoks natuke raske olnud. Ja... Sellepärast ongi see, miks me seda tegelikult teeme. Ma mäletan esimest korda, kui ma läksin sinna Strasbergi kooli ja ma tegin mingit esimest harjutust seal. Ma kartsin niimoodi, et peaaegu siit tuli püksi. Ehk siis näitlemiskoolist räägid? Jah, täpselt. Ja siis ma teadsin, et selles hetkes ma teadsin, et ma pean seda tegema. Ja ma olen nüüd teinud päris pikalt juba ja see ei ole kunagi nagu... No on vähem nagu muutunud, ma ei karda nii palju enam, aga sama tunne see hai vaata, selline tunne, mis ma saan sealt, eks ole. See on piisavalt ebamugav endiselt. See on piisavalt ebamugav, jah, et igakord nagu, kui mingi uus roll on ja uued inimesed ja siis pead nagu ennast avama jälle, eks ole, oleva haavatav, eks ole, milleks ma minu jaoks on väga kaua aega selleks, et jõuda sinna kohta, et ma oskan olla haavatav. Ja see on täielik elamus. See on nii hea kuulda, see ongi, mis paneb meid ju drive'ib, et hirv. Ma segasin vahel, aga mõtlen, aga miks, kelleks ennast pead, kas sa oled pigem näitleja või sa oled mindset coach? Kas sa tunned seal mingit piiri või see ongi tegelikult üsna sama? See on hea küsimus sellepärast, et ma olen ise küsinud seda enda käest nii mitu korda, et noh, üks asi, millega ma hakkasin tegelema, ma 14 olin, see on meditatsioon. Ja see tuli väga nagu pimedast, tumedast kohast mu elus, et ma olin isegi enesetapu peale mõelnud mitu korda ja väga rasked ajad olid. 14 aastane. Ja ma kolisin emaga Soome, kui ma 10 aastane olin Eestist. No Eesti oli siis Nõukogude Liit veel, eks ole. Ja sellel ajal oli see kuradi Iron Curtain, mis on eesti keeles. Ja noh, raudne kardin. No täpselt oli kõvasti ees, eks ole, et ei teanud, kas sa saad tagasi või tuuaks, panakse siin vangi või et noh, hästi pinged olid suured. Ja Soomes elamine ei olnud nagu kõige kergem sellel ajal meil. Ja ma panin ennast nagu päris lukku. Ma panin ennast niimoodi kinni, et ma tundsin nagu siseselt ennast nagu seifina, eks ole, et ma olen nagu... Ma ei näita oma tundeid, ma ei näita seda, vaata välja, et tegelikult ma kardan, eks ole. Pani nagu maski ette. Ja ühesõnaga sellest hakkas peale siis mingi hetk mu nagu vaimne sisemine tee. Ja pikalt ma hoidsin seda enda eest seda kardinat. Ja näitamine on olnud minu jaoks see üks vahend läbi, mille
elu on nagu küsinud minult nagu, et kuidas sa avad ennast või annud võimaluse ennast avada, eks ole. Sest ma kasutasin isegi vaimsust ja meditatsiooni ja hingamise ja värke ka, et kuidagi eemaldasin ennast tegelikult oma tunnetest vaata, sest tunded olid nagu need asjad, mida ma kõige rohkem kartsin, eks ole, siis ei ole kontrolli. Et siis nagu võib üks kõik mis tulla välja ja siis mis ma teen sellega, noh, ei oskan nagu väljendada ennast. Ja ma räägin nüüd kuidagi ringiga tulen tagasi selle asja juurde, et kui ma olen küsinud nagu sisemiselt enda käest või nagu vaimsete inimeste käest, kes on nagu selged nägijad või olen teinud ayahuaskat, peyotit, seeni, tseremooniaid, selliseid, ma olen alati küsinud seda küsimust, et kas ma, kumba teed ma valin, eks ole, kas vaimsuse tee või näitleja tee. Ja kõik inimesed ja kõik vaimud, taimed on alati öelnud, sinu jaoks sõber on see üks ja sama tee. Võt, see on väga hästi vastatud. Mida ma tahtsin öelda, kui sa ennast ise iseloomustasid, et sa oled hea abikaasa ja hea sõber? Täpselt sees oledki, et me ei ole varem, me oleme kohtunud paari nädala jooksul paar korda, aga me ei ole tuttavad. Ja kui ma olin ühel koolitsel, kus olid, siis sa connectid inimestega nii, et sa oled kont võõras, aga sa astud ruumi, sa ütled tere ja selline tunne nagu 20 aastat oleks sõberal. See on oskus ja see ei tule meil sünnist kaasa, et selle nimel tuleb tööd teha. Et sa oled alati kohal, sa mäletad vestlusi, mis ei pooleli eelnevatest kordest hämmastab. Ma tahtsingi seda öelda, et sa ise kui inimesed ei tunne, need 30 inimest või 100 inimest ühel koolitsel, nad just kui tundsid sind kõik. Aitäh sul sellest, see oli üliäge, see oli üliäge. Ja kui sa veel tõid näiteks selle, et 14 aastane nende küsimustega, ma jõudsin sinna, kui ma olin 30. Ja kurb on, et mingil määral need küsimused on need, mis panevad sinna edasi liikuma. Sellega seoses võibolla järgmine teema. Me jõuame selle näitamise kõigi juurde. Ma tahangi, et sa tood paraleelselt neid näiteid, siis on see vestlus väga põnev, sest inimesed tahavad teadust rohkem. Aga just see, et seal esines ühel koolitus, kus me käisime, enne sind rääkis Kaidi Laur. Ja ta ütles, Kaidi Laur ütles väga hästi, et me ei karda tõde, me kardame valu, mis see põhjustab. Ja sa oma jutus ütlesidki, et sa panid oma mõtteid ära, hakkasid ennast just kui meelelahutusega, nii-öelda meelelahutusega. Tol hetkel sa ei olnud ju see mediteerija, kes sa oled täna. See oli midagi muud ju. Kuidas resoneerub sinuga see, et me ei karda tõde? Et me teame, et kui keegi midagi allast tegi, aga me lihtsalt isoleerime ennast sellest, ei lähe sinna teemast, sest kui me sinna lähme, sa hakkab kohe valus. Jah. Ma arvan, et väga palju tuleb see sellest, et see jutt, mida meile on räägitud ja õpetatud ja see jutt, mida me iseenesele räägime kogu aeg, on see, et elu on selline, et kui tunded, noh, mida me tunded on, siis kui sa näiteks näitad oma tundeid või räägid nendest või väljendad ennast, siis sa oled kuidagi nagu nõrk. See näitab nõrkust, eks ole. Ja see on tegelikult, see on täiesti vastupidi, on ju, millest meie oleme nüüd aru saanud, et kui sa julged rääkida oma tunnetest, see võtab nii palju julgust. Ja meil ongi olnud nagu pikalt kultuuri, vähemalt ida siin Põhja-Euroopa kultuuris, eks ole see, et sa ei tohi näidata tundeid, et siis oled nõrk. Ja sellest ma olen nüüd aru saanud enda jaoks ja ma usun, et see on nagu tõsi, et kui me räägime oma tunnetest ja me väljendame ennast ja see on just, et kuidas sa väljendad ennast, eks ole, et sa ei nagu ütle kellegi teisele, et see on sinu viga, et ma tunnen neid tundeid vaata, vaid sa oskad väljendada niimoodi ilusti ennast, kuule, et need asjad, millest me rääkisime, et ma märkan, et minus on tekinud sellised tunded, et ma olen võibolla vihane või pahane või et mul on valus või mis iganes, eks ole. Ma räägin lihtsalt sellest, nagu mis minu sees juhtub, aga see ei ole sinu viga näiteks. Ma ei tee sellest nagu sinu probleemi, sest see on ka teine asi, et me hoiame sees ja siis plahvatame ja sina olid see siga, kelle pärast ma niimoodi ennast tunnen umbes on. Ja et minu mõelest ongi aeg käes muuta kogu see jutt, see story, eks ole, storyline, kuidas meie enda jaoks maailma nagu välja mõtestame. See vana viis, nagu seda on tehtud,
on katki. Ei, see on väga katki. Ja selleks, et me saaksime tekitada see läheduse tunnet vaata, teenindase vahel, mis on nii naturaalne, eks ole. Kõik tahavad seda. Me kõik tahame seda. Me oleme inimkond, me oleme nagu hõimu inimesed. Me ei ole nüüd üksinda kuskil majas, üksi tead niimoodi. Me tahame koos teha, koos olla, koos kogeda, sest koos on parem. Koos on need suuremad tunded tulevad välja. Kui me koos rõõmsad oleme, siis kui sa üksi oled rõõmus, on tore, aga kui 10 inimest koos on, on rõõmus, eks ole, ja, tore. Siis on selline tunne, et wow, kõige parem tunne maailmas. Ja see ongi see, nagu, mis minu jaoks tähtis on seda selles kohas ise elada. Ja kuna ma elan selles kohas ja ma praktiseerin neid praktikaid iga päev, et seda nagu seisundit jätkata, eks ole. Ja siis ma annan nagu teistele inimestele ka nagu loa nii öelda, seda sama tunda, et see on okei, see ei ole paha, oleme avatud, oleme haavatavad, oleme teineteise ja suhtes nagu meeldivad ja toredad ja aitame teineteist. Ütleme teineteisele nagu komplimente, vaat eriti meestel on, ja ma olen, teen seda ikka ka nagu mingil moel, et vaata meeste nali on see, et mees on paksuks läinud vahepeal, eks ole, et ma vaatan, et, no, et no, tegelikult ei ole, no, see on rasvakihti üldse, aga no, et teeme nagu selle põhja nalja, eks ole. Aga mitte, et öelda teisele mehed, et kuule, vau, et sa näed nii hea välja, et tubli. Tögamine on nagu teema, aga siiras kompliment on off. Täpselt. Ja ma olen märganud, mu naine on sensitiivne, nagu väga tundlik. Ja ma tema peal nagu proovisin seda, sest Eesti humorit teada, inimene hakkab kohe nutma. Mis ma tegin nalja, aga see on vabaluus. Ja siis nagu ta suutis mulle selgeks teha üle pikka aja, mul nagu puu pea natuke tead, läheb kaua aega, et aru saada asjadest. Aga siis kui ma aru saan, siis mul jääb nagu püsima, et see ei ole võibolla kõige parem viis nalja teha. Ei ole, jah. Ja siis ma olen nagu tasapisi hakkanud aru saama, et teismoodi on ka naljakas vaata. Et sa võid teha nalja ka niimoodi, et see nagu tõstab inimest, eks ole. Ja. Mitte lihtsalt ei suru nagu alla. Isegi kui see nali on selline, et sa nagu võid põhimõtteliselt ei suru alla, aga ikkagi seal on väike selline asi sees vaata. Ja sellel on ka oma koht, aga kui kogu aeg ja ainuke on see viis, siis ei ole võibolla nii huvitav kui see, et sa ka samal ajal tõstad. Meile meeldib kõik no, selline, eks ole, elu käib üles alla. Ja. Aga on tähtis ka teenindase jaoks väga hea olla. Ma arvan, et see on suurepäraselt öeldud. Ma kuulan sind ja ma tunnen lihtsalt, et mul on mõned vestlusteemad ja sa puudutad neid juba nii tugevalt, et ma pean hakkama mõtlema, millest ma täna räägin. Väga hästi öeldud, head näited. Eesti mees on hea praktikum, mille pealt õppida. Kaasa arvatud mina. Et ma tahaks, et minu lapselapsed jõuaks nende probleemide ette kümneselt. Et kuidas teha komplimenti, mitte nii, et oled 30 hakkad mõtlema, et ma ei oskagi teha, et ma ei oska öelda, sest kuidagi mind ei ole õpetatud ja kuidagi võõras on ja kas mees ütleb mehed üldse nii. Seoses sellega, mida sa juba mainisid, arvamus ja see, et kuidas ma võin oma arvamust avaldada. Janek Uibo, kes on ajakiri edasi peatoimetaja, on öelnud, et igal ühel on oma arvamus ja see ei ole kellegi teise vastu. Sarnane teema, et tihti on see, et kui ma avaldan oma meelt, siis teine pool, kui ta ei mõtle, niin siis tunneb kohe rünnakuna, mida sa ka välja tõid. Millal sina sellest aru said? Palju varem kui... Väga hilja. Väga hilja. Väga hilja. Mul läks ikka pikalt, ma arvan, et kuskil 30-ndate lõpus võibolla hakkasin ma alles sellest aru saama, sest minu jaoks alati ka mingi kood on sees, et noh, et vaata, see on ka, kuidas me ennast väljendame on tähtis. See on üks asi, mida ma õpetan, eks ole. Ma õpetan nagu inglise keeles, selle nimeks on conscious communication, et teadlik suhtlemine, ütleme, eks ole. Kuidas sa ütled seda? Kui sa ütled seda, vaat see on nii, eks ole, ja et see on, sa nagu ütled, et see on nagu fakt, siis inimestel kohe tekib nagu see mingi tõrge. Aga kui sa ütled seda niimoodi, et noh, mingi osa minust tunneb, et see on niimoodi näiteks, või
see lugu, mis ma endale räägin, on, et see on niimoodi. Ja ma ei tea, kas need eesti keeles need terminid, nagu, kas see on täpselt õige praegu, aga see, et kuidas, ja ongi huvitav mõelda eesti keeles minust välja, kuidas hakata väljendama ennast niimoodi. Ja. Et kui sa ütle mingi asja, sa võid öelda, et see on lihtsalt see. Sa pead võibolla ette ütlema, et ma tahan kohe ära öelda, et see ja. Ei ole fakt, millest ma räägin. Ja. Vaid ma räägin sellest, et minu nagu silmanurgalt, kuidas ma seda näen, see asi näeb niimoodi välja. Kuidas see sinu silmanurgalt välja? Kusjuures Janeku sõnastus oli natuke parem tegelikult. Janeku sõnastus oli, iga üks on ise enda poolt. Mitte kellegi vastu. Ja täpsustav lause oli siis selle kohta, et ja kui seda mõistes, on meil palju lihtsam elada. Mida sa täpselt ütlesid, et see on mu arvamus. See ei ole tõde, see ei ole kusagilt, ei tule piiblis, see ei tule sealt. See ma tunnen praegu nii. Sa ei pea mitte midagi reageerima. Ma lihtsalt tunnen nii. Mida sa ise viisid kohe teema sinna, ma tundsin, ma natuke ütlesin enam valesti seda. Ja minu arust see ka vaata, ma olen enda nagu elukogemuse pealt aru saanud ja õppinud seda, et kui näiteks minu energia võib olla väga intensiivne ja kui ma ütlen midagi ja ma ütlen, et noh, jah, see asi on nii, eks ole, siis väga paljudel inimestel on, tegib kohe issand juba, ta on suur mees, eks ole, pikk inimene, on vist trenni ka teinud natukene ja et ta nüüd ütles mingi väga nagu järsa asja, eks ole, ja kohe läheb mingi asi lukku või teistel tekib nüüd see, et nad peavad kohe vastu tulema. Ja ma olen aru saanud enda peal on see, et kuidas ma saan öelda seda asja niimoodi ja võtta nagu 100% vastutuse. Et isegi siis, kui see, mida ma ütlesin, ei olnud see, kuidas ma tahtsin, et see kohale jõuab, vaata, läks nagu teispidi. Vanasti mulle niimoodi, et kui ma ütlesin mingi nalja või asja, siis inimesel tekis nagu tõrge, siis mulle niimoodi nagu pohku, et sa ei saa naljast aru, et sinu viga on. Tavai. Või sain pahaseks nende peale nagu sees. Aga siis öelda, et oi, et vabandust, mis on väga suur sõna öelda muide ja mis mul läks väga kaua selleks, et seda päriselt öelda ja saada sellest aru, jällegi see ei ole nõrkus, kui ma, see on julgus, öelda, et hei, sorry, see ei ole see, mis ma mõtlesin või tahtsin, mida ma proovisin väljendada ja ma nägin, et see jõudis valesti kohale, on oppiski see ja siis kohe on, okei, aitäh, sa ütlesin mulle, mitte tummes, et sa olid valesti aru, et mine persse tead. Mis oli nagu minu varem, nagu, kuidas ma tegin väga pikalt. See tuleb meil, kui me sünnime nagu automaatselt kaas, see on selles fundamentis. No jah, aga see on fundament, eks ole, mis on tulnud meie vanaisadelt, isadelt, aga see on meie aeg muuta seda fundamenti, teha uus fundament. Vaata, üks asja, mis mulle väga meeldib, nagu filosofeerid on, et miski asi, me oleme, et õnneks on nagu, mis on science eesti keeles? Teadus. Teadus. On jõudnud sellesse kohta, et me tõesti saame vaadata kõiki asju, kõiki, mis onneks ole näha, et see on lihtsalt energia liikumas. Miski asi ei ole lihtsalt mingi puu, see, et laud on, seal on ka nagu energia lihtsalt liigub lihtsalt väga aeglaselt. Ja nii on ka kõikide teiste asjade kogu aeg, et ei ole nagu fundament, ei ole üldse fundament. Fundament tegelikult ka liigub. Lihtsalt aeglaselt, aga see tähendab seda, et kõik kogu aeg muutub. Ja kui me muudame näiteks oma identiteedi selliseks, eks ole, et meie identiteet ei ole nüüd see, et mina olen see mees ja olengi selline ja ma tulen siit kohast ja see tähendab seda, vaid me muudame või oppis selliseks, ma ei tea, kes ma täna olen, võibolla täna ma vastan midagi uut, võibolla täna on see päev, kus toimub mingi ime ja ma näen seda lille oppis teise nurgalt või tunnen seda lõhna täitsa uuesti või avastan enda jaoks mingit vana asja täiesti uue tähendusega. Ja kui me niimoodi mõtleme, eks ole, kuidas meid on kasvatatud ja mis on need asjad, mis tõesti nagu toetavad elu, toetavad meie rõõmu ja kooslust, eks ole, hõimutunnet. Ja mis on need asjad, mis natuke teevad sellised sita olekudad kõhtud. See vist ei ole. Keegi teeb mingit nalja vaata. Näen, et kolm inimest läksid praegu lukku. Nad on niimoodi naised. Ja mehed on. Väga hea. Võibolla võiks seda sama nalja teha natuke teist moodi. Et need naised saavad ka naerda meiega kaasa. Et nendel on ka tunne, et nemad oleme kõik samas mängus. Kohe energia tõuseb niimoodi. Läheb üles poole, mitte
alla poole ja kinni. Et see on see küsimus, mis mulle meeldib küsida nagu ise enda käest ja elu käest ja teiste inimeste käest, et kas see asi, see teema ja kuidas me seda teemat käsitleme, kas see on nagu, no inglise käes ma ütleksin, kas see on empowering või disempowering? Kas sa tõstad enda ümber oled inimesi seltskondi, sugulasi tuttavaid? Ja või tekib nagu... Või sa tahad natuke nagu nende ees näidata, et sa juba tealt skoorid ja täpselt, mina olen siin tõletas ja... Täpselt, täpselt. Ja see on väga lihtne nagu õppima tunda, nagu see võibolla ei ole väga lihtne, aga tunda seda enda sees seda tunnet, et on nagu tagasi side kogu aeg, et kuidas see nüüd läks, eks ole? Kas see läks niimoodi, et energia tõusis või läks niimoodi, et energia läks alla ja läks natuke kinni? Ja minul vähemalt oli pikalt see, kui see juhtus, siis ma proovisin nagu rohkem umbes nalja teha, et sellest nagu kuidagi üle saada või mujale viia see tähelepanu, mitte et öelda, et hei, tahan lihtsalt öelda praegu, et vabandust läks vist natuke mööda. Et see ei olnud see, mis ma soovisin ja tahtsin. Aga ma siis tahtsin öelda seda, siis kõigil tekib kohe see. Jumala tänud, sa ütlesid seda, jah, läks küll mööda, jah. Et see oli natuke imelik. Tead. See ongi sinu koolituste juures ka või nende seminaaride juures. Ma olen kahte kogenud siin Eestis ja miks kõik inimesed tunnevad siin kohe omana, et sa ilma, et isegi midagi ütlemata, kõik tunnevad siin ruumi asjad, et sa juba tõstad need ilma iseks su verbaalselt. Tuled alati tervitad iga ühte personaalselt, oled kohal. Ma kordagi ei tunne, väga tihti olen kusagil koolitsel tunnen, et speakeril on igav. Sul ei ole, sa teed seda, sa oledki see, kelle ennast ennast välja näitad. Mul on küsimus, sa ütled alati, et vabandage mu eesti keel, kas sa teed nalja või? Sa sead sõnu paremini, kui mina olen põlis eestlane ja ma olen nagu väga-väga maas selle. Mulle meeldib, kuidas sa mõtete vahel rändada neid sõnadega katad ja väga hästi. Kuidas see eesti keel on jäänud sulle niimoodi? Sa ju oled põhiliselt oled välja, su elukaaslane ei ole eestlane. Kus seda praktiseerid? Ma osalt öeldes väga ei praktiseeri. Sa mõtled eesti või inglise keeles? Tavaliselt inglise keeles ikka. Aga ma olen Eestis ja Soomes ja Ameerikas põhiliselt. Ja kui ma olen siin nagu juba olnud mingi nadalakes või niimoodi, siis ma hakkan jälle eesti keeles mõtlema. Üks asja on naljakas, ma olen hakkanud eesti keeles unenägusid nägema jälle. Et tavaliselt toimib nagu inglise keeles, eks ole. Siis ma just eile öös oli ka, et eesti keeles nägin und, et see oli pull, kuidas meie aju töötab. Aitäh sulle ja mul on väga hea meel seda kuulda, sest eriti rääkides nagu vaimsetest teemadest ja nendest asjadest, ma läksin Eestist ära, kui ma 10-aastane olin, eks ole, et mul ei ole nagu, ma tunnen, mul ei ole võibolla seda sõnavara, aga nüüd ma olen teinud, ma nagu alati küsin, neid sõnu eestlaste käest, et nagu küsin üle ja siis ma mõtlen, et isegi peab võibolla mingid sõnad välja mõtlema või koos välja mõtlema või laenama, eks ole. Ja ma mäletan seda paari sõnas võtta, aga näel, see on nii ilusel puhtad, et see ongi näitleja tavainimise, sul on just kui eelis, sa oskad mängida selle verbaalsega, hästi naudita on kuulata seda juttu, et on, noh, me kõik püüame rääkida hästi arvada, et me oleme huvitavad vestledega. Aga sinu puhul ongi see, et see on üks väga hea asi. Ma arvan, koolis peaks olema näitlemistund. Iga nädal kaks tükki. Kui sinu koolitsel oli, mis tuli selle karjude häält teha ühel. Ja see oli nii vale oli see teha. Sest ma ainuke, mitte minu pärast, vaid ma muretsin kõigi pärast, mis nad must arvavad. Aga peale seda, üksi me jõuame kõik julgem kodus karjuda, aga see oli nii äge lihtsalt, täga äge. Ma tahan seda veel ja veel praktiseerida, see oli nii hull. Ja see ongi näitlete puhul, et aga kui sa võtad muretsemise ära, siis sa saad olla sina ise. Väga äge. Siin kohal tahan veel öelda Rachel, su elukaaslane. Te olete väga sarnased. Ma ei tea, kumb on nüüd muutunud või te olete koos sinna teekonnale jõudnud. Ja kuidas te hoolite ja kui näiteks ma toon näitlen sellest koolitusest, sest meil oli kokkupuude seal, siis ka sa tunned kogu, et te olete seal, et üks ta puha, mis valest läheb, te olete seal ja aitate, et te olete väga sarnased ägedad inimesed. Aitäh sulle. Kas Rachel on ka seotud kuidagi näitlemisega? Kuidas te tutvusite? Kuigi me tegelikult tavast sellest räägime, lihtsalt praegu tavast teada. Rachel on ka näitlejana
ja või näitaja. Ja. Ja me tutvusime, esiteks ma ütlen veel seda, et Rachel on mind väga palju muutnud. Ja just oma armastusega, kui ma mõtlen meie peale või tema on nagu, kui ma inimesed no, vahest küsin mu käest, et kuidas sa kuidas on esikest describe? Kirjelda või? Kuidas, ja kuidas sa kirjeldaksid Rachelit, eks ole? Ja. Ja ma ütleksin, kui mul peaks olema üks nagu lause, mis Rachel on, siis ma ütleksin, et Rachel on armastus. Ja see teeb mind emotsionaalseks, kui ma ütlen seda, sellepärast, et see on tõesti tõsi ja temas on selline armastus, mis avab inimesi. Seal ei ole mingit muud, kui ta lihtsalt selline sügav, puhas, ilus, nagu jumalanna armastus tuleb tema seest. Ja see armastus ongi see, mis on väga palju aidanud ja tema nagu emotsionaalne teadlikus või intellekt, no, emotional intelligence on niisi keeleseks ole. Kuidas ta on osanud mind avata, sellepärast, et mul on jäänud nendest vanadest aegadest need asjad, kui sa lähed nagu minuga, et vaata, me läheme nagu sõtta, eks ole, et kummal on õigus. Ja siis ta üldse ei tee seda, ta läheb nagu selle asja alt läbi, läheb südamesse ja siis ütleb mingi asja, kõik need ülemised, tangid, värgid, mõgad, tead, võitluseks ole täiesti kasutav, mõtetav. Ja kui seda piisavalt kordi juhtunud, siis ma olen juba hakkan nagu aru saama selle mõjust ja ma olen saanud ise ka rohkem kasutada nagu samu tehnikaid selles mõttes. Nii et ma olen väga, väga, väga tänulik temale ja sellele, mida ta mulle kogu aeg õpetab ja ta õpetab mulle, kuidas armastada. Ja see on tõesti imeline. Ja ma ütleksin, et naised on selles palju paremad kui meie tavaliselt mehed, eks ole? On. Ja et me võiksime nende pealt seda väga hästi õppida. Me peaksime ja me õpimegi ja suurtel ägedatel persoonidel nagu sina ongi veel võimsam naised kõrval, et me ei tahaks ise enda koos ülada või sõit need tangid kogu aeg nagu. Ei, me võtame kelle, kes on meist parem, kes meid alati võidab. Ja täpselt. Et me otsimegi elus seda. Ja see on ka näljakas, et vahepealt ma hakkan arvama, et ma olen juba sama hea kui tema või et ma olen nagu saanud nagu väga palju edasi, siis ma olen mingi näiteks oma eksiga koos või noh, lihtsalt nagu suhtleme ja kahe sekundiga olen sama koha peal väljas juba, et siis ma vaatan, issand jumal, kuidas ma reageerin niimoodi, et nagu noh, see asja on ikka sees, eks ole, aga siis oleneb ka, siis ma pean endale meele tuletama, okei, et see ei tööta. Eks ole, või, no ma tean, kuhu see läheb ja et okei, siit, niimoodi. Nii et ma väga, mul on valge vöö ikka veel selles, ma pean ütlema, et vahepeal tundub, kuna ma olen Rachelga koos, et võibolla on juba nagu kollane või roheline või ikka valge vöö. Ma arvan, teile on üksteisega väga vedanud ja äge on teie koos näha ise, kui teie vahel oli 20 meetrit, seda ma tundsin, kuidas te olete üksteise kõrval. Seda ütlesid kõik seal saalis, kõik tõid selle välja tagasides, et te olete nii ägedad. Aitäh sulle. See teeb mind väga rõõmsaks. Ja see, ma soovin seda, et see teised inimesed, kes saaksid seda tunda. Ja jällegi, see üks asi, mida ma õpetan ja mis minu jaoks väga tähtis on, mida me teeme kogu aeg ja iga päev, on just see, kuidas seda suhet luua iga päev uuesti. See ei ole nii, et me ütlesime selle, abiellusime, ütlesime need ilused sõnad ära või midagi ja siis on nagu tehtud, vaata, me arvame seda. Aga just on see, et see on nagu spiritual practice, eks ole. See on trenn, on ju. Ja iga päev on need asjad, mida sa teed selleks, et ennast arendada ja seda energeetikat toetada ja hoida. Ja meie lemmikumaid asju, üks, mida me tegime seal ka selle treeningu ajal, eks oli, mille nimeks inglises on priming the day, et me ütleme, et täna on kõige parem päev, kõige ilusam, kõige toredi, sa tunned neid tundeid ja siis me teeme ka tänulikust, eks oli iga päev, et kui tänulik ma olen temale selle eest, et ta on selline, et meil selline suhe on ja et me armastame teinedest nii palju, kui sa ütled neid sõnu, vaata, ja mis sa, ja ma olen jälle tänulik, et täna on nii hea päev ja ma armastan siin. Ei, ma olen nii tänulik, et täna on see kõige giftim päev ja ma armastan me teine teist ja nii äge on.
See su keha tunneb neid tundeid. Ja ta lood uuesti, igas hetkes lood uuesti. See on nagu täielik nagu magic trick, mis toimib. Ja see on nii lihtne ja nii kerge ja nii ilus ja nii tore teha seda. See on nii lihtne ja kui me koolitsed seda praktiseerim, sa oled meeste rahvas ümberringi, et sul 30 inimest lähed sinna keskele ja ütled seda. See ei olnud alguses nii lihtne. Sa tunned ennast nii vale, sa tunned iga rakk ütleb. See, mida me teeme, see on vale. Täpselt. Aga lihtsalt tegelikult oli, lõpuks oli väga hea tunne. Jaa, ümber koolitamine lihtsalt, eks ole, enda ümber koolitamine ja see on nagu rattaga sõit, eks ole, kui sa oled kätte saanud selle, siis nüüd juba tead, siis teed uuesti. Aga alati on naljakas, kui mul on kliendid, eks ole, inimesed tulevad väga rasketest kohtadest vahepeal elus ja neile nagu esimest korda ette näidata ja sealt, ta võid, sinu kord on siis... Tead, inimesed on nii lukus, aga siis ma panen muusika mängima, ütlen neid sõnu, tee minu järele, eks ole. Ja siis näha, kuidas inimesed hakkab tekima see naeratus näole ja või kui hea oli. Ja läks 30 sekundit ja teine seisund. See ongi see ratsõit on õpitud ja kasuta seda. Ja see ongi tähtis, et kasutad vaata, sest jällegi mingi osa meist ja sellest ma olen aru saanud, et see osa on... See on nagu meie vari, vaata. See, kui sa oled väljas päikse käes, on vari. Sa ei saa varjust lahti, eks ole. Sellega peab ära leppima, et me alati on mingi osa meist, kes ütleb sulle, ära täna tee. Ära täna tee. Ära täna võtta seda külma tuši või ära täna tee oma käte kõverdusi või ära täna ütle, et sa armastad talle. Jätta täna vahele. Vaatame telkut oppis. Ja siis sellele osale tuleb öelda, et okei, ma näen sind, okei, sa oled seal, okei, oleme sõbrad. Ma armastan sind. Eks ole? Ja isegi ma armastan sind, see osa minust, et sa oled, ma saan aru, et me elame duaalsuses, eks ole? Ying and yang, eks ole? Must ja valge, päevöö, naine mees, see kuulub asja juurde. Aga et see on mingi vana ja mingi indiaalnaste ütlemine, läks meelest ära teab, kuidas see käib, et mees ees elab kaks hunti, eks ole? Et üks hunt on see, kes elab nagu vihast ja kardab ja teine on see, kes nagu elab armastuses ja armastab. Et kumb hunt siis on see, kes me oleme või kumb hunt on see, kes meis saab. Ja meis saab see hunt ja me oleme see hunt, keda me söödame, eks ole. Kummale sa annad rohkem energiat? Kummale sa annad rohkem aega? Et kas ise valid? Sa ise lood seda hunti seal enda sees. Täpselt. Ma olen nüüd sõnatu. See undilugu on hea. Hea lugu, mida rääkida lastele ja sõpradele tuttavatele, et kumb und sa tõesti oled. Kas sa püüad välja näha keegi või sa, kes sa oled? Natukene sellest veel. Kuidas te tutvusite Rachel'iga? Ma arvan, et seal on mingi põnev lugu millega pärast. Ma tunnen. Me tutvusime Rachel'iga tegelikult... Mis on see asi Eesti keeles vaata, kus müüakse neid vanu asju, seal turule nagu, see on vana... Antiigi turgu midagi. No mingid aalist, tead, mingid vanu riid, täikas, täpselt. Võibolla ongi täik. Täiturg, eks ole. Ma olin täiturul ja Hollywoodis ja siis mul oli sõbra ära saatmine, ta just oli kolimus Kanadasse, nagu ta sai seal ühe osa TV shows ja siis Rachel oli seal turul ka, sest tema... See poiss, kellega ta käis sellel ajal, oli minu sõber ka ja sõber mu sõbra Pauliga. Nii et põhimõtteliselt Rachel nagu oli seal ja siis ta oli mu sõbraga käis koos. Nad olid just alanud oma asja ja siis oli nagu meie esimene kokkupuude ja pärast läksime mu sõbra poole ja seal oli ka, et noh, ma mõtlesin, et väga tore inimene. Aga noh, ta on minu, käib nagu sõbraga koos, et noh, see on see, eks ole. Ja siis paar nädalat hiljem, oli meditatsiooni kursus. Kriya jooga, mida ma olen teinud, hakkasin siis tegema, kui ma 20 olin. Ja ma viisin reketi sinna. Reket oli külas Ameerikas. Reketi sinna ja... Siis te olete ju sugulased. Me oleme sugulased, jah. Ta on mu onupoeg. Ja siis ühe teise sõbra ka. Ja siis ma läksin nendega nagu koos sinna ja Rachel oli ka seal. Okei, väga lahe. Ja siis me hakkasime nagu nalja tegema, flirtima, tead. Aga minu jaoks, noh, see oli see, et ta on võetud naine, eks ole, et ma lihtsalt, aga nii flirtida on nagu lahe.
aga siis sa tegi väga kiiresti mulle selgeks, et see asi, et selle teise kuttega ei olnud üldse tõsine nagu. Ja pull oli see, et siis me nagu mediteerisime koos ja energia oli väga, väga kõva, eks ole. Ja siis pärast poole, et ma läksin nagu ära, jätsin neid sinna ja kui ma õhtul tulin tagasi, et nagu reket ja oma sõber peale võtta sealt, siis ainuke teine inime, kes oli jäänud nagu patju ära panema seal, eks ole, oli Rachel. Ja siis ma ütlesin, et ta või, et sa oled ka siin, et lähme sööme näiteks õhtus koos, eks ole. Ja siis ta jah, hea meelega. Kristis seda ühte patti seal koos? Jah, et seda sama patt ja ühte kohta, teise kohta. Ja siis me läksime sööma ja me istusime nagu teinedise vastu niimoodi, no üle laua. Ja selline energia oli meie vahel, et selline tunne oli nagu mingi kuuma õhu, mingi föön või selline puhur. Mm-hmm. Puhustas laua all. Me ei saanud isegi nagu sõnu suust välja, mõtlesin, nagu nagu naersime niimoodi. Ja mu sõber, kes meiga kaasa tuli, ütles, kuule, et sa vist, kui Rachel läks vetsad, ütles, sa vist kohtasid oma vigaselt. Ja selles hetkes ma ütlesin, noh, et tõet, vaatame, noh. Eks ole, et no, kes teab. Aga see oli see hetk ja iga hetk pärast seda, kui me hakkasime kokku, noh, me võtsime väga-väga aeglaselt, väga-väga rogulikult. Alguses lihtsalt nagu mediteerisime koos ja olime koos ja kallistasime mingi tund aega umbes ja rääkisime telefonis hästi palju, siis ta lõpetas selle teise kutiga asjad ära. Ja siis viimaks üks päev mingi kuu aega läks mööda võibolla selleks, et me isegi suudlesime esimest korda. Ja olime Topangas, kus me nüüd elame ja kus mina olen elanud pikalt. Yeah. Olime see spets mäe peal seal, kus me pärast ka abiellusime mitu aastat hiljem. Ja tegime seal musi ja aga meie nagu meie see kokku tulemine oli väga see ei olnud lihtsalt nagu kirg vaata, et ah, oh, sa oled siin nii seksi, et ma kohe tahad, mõnega on niimoodi, et lihtsalt yeah. riided sellest ära kohe, eks ole, ja voodisse. Aga meil oli nagu teissugune lähenemine asjale. Ja esmakordselt minu elus nagu võibolla selline lähenemine. Alati tavaliselt riided sellest ära kõigepealt. Ja et oli väga ilus ja ma räägin meie suhtes, see on nagu umbes minu jaoks, mida ma kujutan ette, et see on nagu selline isegi vaimud nõustuvad sellega praegu, et see on nagu lill, mis avaneb nagu selline nagu lootuse, kas see on lootus eesti keeles? Jaa, lootus. Nagu see on nagu lootuse lill, mis avaneb hästi tasapisi niimoodi. Hästi vaikselt. Ja see on selline nagu slow motion, tead, nagu love story, et see on nagu huvitav. See, mida sa räägid, mul kohe resoneerub see sellega, kuidas mina ka tunneni mõtlen, et häid asju sa ei taha kohe kandikum saada, seda tuleks hästi väikeste tükkidega. Sa tunned ära, et see, seal on midagi erilist ja sa tahad piece by piece. Mis see annab see suhe meile, kui kõik on kohe olemas? Mm-hmm. Sa ei oska võibolla innata ja sa meelega tekitad selle viivituse. Mm-hmm. Ilus lugu ja ma arvan, see ongi teie suhte alus ka, et te oskate mõlemad seda innata ja mängistegi selle kätte ja see on alles veel algusmees. Kogu aeg on selline tunne ja iga päev, kui me teeme oma neid tänulikuse harjutusi ja kui me nagu visualiseerime oma elu sõnadega, eks ole, ja oma kehaga ja kogu oma olemusega, sellest me räägimegi, et see ongi ainult algus. Ja et me oleme nii tänulikud, et meie elu on nii erakordne, nii ilus ja nii võimas ja nii huvitav, eks ole. Ja me oleme tõesti märganud seda ise enda peal. Ja eriti, kui sa paned mitme inimese taatluse nagu sama liini peale, eks ole, siis hakkabki niimoodi minema ja tulema ja olema. Et me oleme nii võimsad olendid tegelikult. Kui me oskame kasutada neid praktikaid, neid oma tegemisi, oma palveid, oma mõtteid ja suunata oma energiat, siis tõepoolest juhtuvad imed. Juhtuvad. Aitäh, et seda lihtsalt intiimselt asja jagad siin meiega. Hea meelega. Ja seda oli tore kuulda. Mida ma võibolla tahaks natuke mingit näitleja. Mm-hmm. Mees sa mängid Hollywoodi filmidest. Kui ma vaatsin Wikipeediast, mis toimub, siis natuke oli isegi see, et ma paljus asja ei teadnud. Mm.
Ja ma olin näin neid filme ja ma mingid hetki läksin vaatama järgi. Ja äge, meie enda eestlane, kellel on elu isand korralikult kaika kodarasse, mis on viinud sind sinna üldse, kes sa oled. Võibolla kui sul oleks siin Eestis kõik lihtne olnud, poleks Soome midagi, sa oleksid täna üks Eesti mees, kes ütleb, et kõik on hästi, probleem ei ole ja mul on õigus. Et natuke ma tahaks, et sa jagaks mingi, võibolla mingi terava ägeda loo sellest kogu sellest filmi näitama või sellest Hollywoodi asjast. Midagi sellist ei pea olema kommertslik, ta võib olla selline, miks sa seal oled või? Mul on endal tegelikult olnud alati väga suur nagu vastuolu sellega, kui ma päris ausad olen. Sellepärast, et mingi osa minust on vaadanud seda Hollywoodi asja ja alati tunnetanud, et mõnes mõttes see nagu minu jaoks väga võlts, sest seal on just nagu see, keda sa näitad, et sa oled. Vaata, ei ole see, kes sa päriselt oled. Mm-hmm. Et seal on olnud pikka aega, ma arvan, et see muutub nüüd. Ja just see, et kõik, noh, näiteks paljud inimesed ütleme, et nad on võibolla üldse gei, eks ole, aga peavad näitama välja, et nad ei ole. Yeah. Et sa, jällegi sa ei ole nagu see, kes sa päriselt oled, või et sul on mingid probleemid, narkootikud või sul on mingid teised asjad või sa oled hästi nagu siga inimene, eks ole, ebameeldiv, vastik. Aga näed välja selline, aga siis kuuled nagu, noh, nii paljud jutud on inimestest, vaevad see inimene on nii ebameeldiv, aga samal ajal teenib miljoneid dollareid on ilge staar. Ja see on minu jaoks vale. Ja näiteks ma tean, et ma oleks väga palju kaugemale jõudnud Hollywoodis, kui ma oleks viitsinud, tahtnud, osanud neid mänge mängida. Rohkem selline asshole olla. No tead, et öelda õiget sõnu õigel ajal õigetele inimestele, eks ole, aga võlts on ju. Ja ma lihtsalt ei saa. Minu sees on alati, kõhus tekib selline tunne, et tead, sa näed, et inimene on vastik ja valelik, eks ole. Ja siis sa pead temal umbes pugema, kui tore ta on ja ta olete ikka nii, oh, vau, et teiega koos olla on ikka see, et issand jumal nii äge. Ja sa, no ma lihtsalt ei saa ja ma ei taha. Ja see on osa Hollywoodis, mis nagu, ja no väga pikalt on olnud see, et ma ei käi pidudele, ei käi nendele asjadele koos, sest see on nagu võlts. Aga mis minu jaoks on muutunud nüüd on see, et mul on teine missioon tekinud, et noh, kui mulle see püramiid hingamine nagu tuli või anti, ma olen aru saanud, et ma saan kasutada nagu oma nähtavust või staatust või seda, et inimesed teavad ja tunnevad, on näinud, eks ole mind, selleks, et avada uksi nende südametesse. Ja nüüd on niimoodi, et okei, et sa oled mind filmis näinud või seal näinud, et ma hea meelega jagan suga seda informatsiooni, et kuidas nagu paremat elu elada, eks ole. Ja et see on nagu muutunud minu suhtumist ise endasse Hollywoodi. Nüüd ma näen seda asja nagu, see on lihtsalt üks moodus sellest, kuidas ma saan luua rohkem nagu kooslust ja armastust. Ja kui ma lähen seti peale ja väga paljude setide peale on niimoodi, et seal on pinged, eks ole. Ja ma võin seda öelda täiesti, mis on humble eesti keeles? See on eesti keeles on, humble on nii ilus sõna, aga mõtlenki, et auahne või selline näljane või tahad saavutada. Humble on selle vastas. Humble on siis, on see, kui sa oled nagu väga aubaklik. Humble. Aga see on nagu, õige sõna on see, et ma võin öelda seda niimoodi. Sa tahad selle vastas sõna saada või see oligi, mida sa mõtled? Humble oli see, jah. Humble oli see sõna. Ja see on võibolla siiras, on see õige sõna eesti keeles. Ma võin siiralt öelda, et ma olen läinud väga paljudele settidele, kus on pinged, eks ole. Ja tavaliselt on niimoodi, et kui ma selle seti pealt lahkun, siis kuna ma olen nii mitmele inimesele seal öelnud, et ta ei tähtsule, et selles, mida sa siin teed, tule siia sõber, ma näen, et sul on täna raske päev, et kas kõik on okei, eks ole või. Ja inimesi oma vahel, inimesed hakkab suhtlema. Pärast, kui ma ära lähen seal seti pealt, siis on inimestel pisarad silmas, eks ole. Et tuli inimlik inimene, inimlik näitleja, kes oli päriselt see, kes ta on, ja ta lõi sellise nagu energia meie vahel, et meil on, me teame teineteist nüüd paremini, me teame, et võib teistmoodi olla, elada, ta võibolla jagas meiega mingi paar asja, eks ole, mida ta teeb iga päev,
et meil parem on ja tõi huumori meele ja pinge läks ära ja alla. Et see on üks asi, mida ma olen märganud, et, no, et mis ühe inimese jõud on, eks ole, või mis see võimalus on, kuidas mina saan muuta seda seest poolt välja poole. Mitte lihtsalt öelda, et see kõik on sit ja paha ja pask, vaid öelda, et võibolla seal on mõned asjad, mida võiks natukene muuta ja siis kohe, kui sa annad inimestele selle võimaluse, kõik võtavad kohe, aah, tõesti on parem, eks ole, tõesti on meeldivam tööl käia ja avatum olek, eks ole. Et see mulle meeldib. See, kui, ja kui veel mitme inimese energia seal niimoodi on, et nad jagavad ja üksteist märkavad ja see on see sama, millest me algul rääkisime, see tõstmine, siis see tulem on kõvasti parem. See materjal, mida seal luuakse, on kõvasti. Täpselt. Ja mis on see nagu alu, nagu see põhienergiaks selle all, sest väga palju, kui see toode ütleb, et noh, et sul on kõik hästi, eks ole, aga alumine energia on olnud sit, nagu et see, mille põhjal see on tehtud, et on vihkamine ja vastikus ja ahnus ja kõik see. Aga kui selle kogunisti selle asja nagu energia on parem, siis see lähebki, jõuabki kohale, sest me oleme kõik nii nagu kogu aeg ühenduses oma vahel. Et see on tähtis. Tegelikult me oleme kõik ühest materjalist tehtud ja meil on sarnast mured ka. Aga kui me sellest ei räägi, siis me ei saagi aru, et me tegelikult oleme üks. Vaid iga üks mõtleb, et no, mul on nii raske, et no, mis sul viga on. Sul on ju kõik hästi. No, sellepärast tal on see mask ees. Täpselt. Kui sa tooksid välja, ma tean, et sarjad, filmid, kas on mingi lemmik film või sari, et sul oli nii hea connection selle regissööriga või selle tiimiga, et sa ütleks, et oh, ma käisin ainult selle pärast? Ma mõtlen, et kõige mõned, mis tul nagu ette tulevad praegu või meelde tulevad, üks, mis mulle väga meeldis, väga palju nalja, see on Californication, oli selline, kus roll väga meeldis ja noh, väga hea huumor oli. Mulle meeldis Arrow ka, see oli üks viimastest, mis mulle väga meeldis. Kunagi ammu aega tagasi jälle oli komöödia, oli see sama... kuramas selle nimi nüüd oligi? Ajulõng tuli praegu. Nii palju filme teinud, et enam ei tea. Võibolla varsti meelda. Mulle väga meeldis 2012, see oli Gift Elamus. Resident Evil oli ka tore sellepärast, et iga päev läksid tööle esimene asi, pärast meiki antakse sulle kohe automaat, eks ole. Siin on teie automaat, palun laske, kulid otsa ei lõppe põhimõtteliselt. Et see oli ka nagu äge elamuse lähed. See oli minu kõige suurem üllatus, ma ei mäletanud siin sealt absoluutselt, kui ma vaatasin. Nii ma läksin kohe vaatama, mis, kus, kohas. Ja siis... Aga muidu ka mulle väga meeldis ja mille pärast ma Eestis üldse olen seekord on see, et ma tegin seda üksarvikut, eks ole, siin mingi paar aastat tagasi Rain Rannuga ja mulle väga meeldis see, kuidas see film välja tuli ja noh, kogu tiim ja näitlejad ja see oli väga lahe ja ma tulin tema uut filmi nüüd tegema, mis on, mille nimeks on Child Machine ja see on ka üks mu lemmikumaid osasid, see mulle väga, väga meeldis, ma väga ootan seda, et kuidas see välja tuleb, peaks aasta pärast omas välja tulema. Ja mul on väga hea meel selle üle, et Eestis tehakse praegu nii kvaliteetset nagu filmi. Tehakse, jah. Et see on äge, et no, ma näen, et inimesed või no, filmid kandideerivad seal Oscaritele isegi ja et see on nagu kift, sest siin on nii häid näitlejaid. Siin on Eesti kultuuri tase on nii kõva. Ja inimestel on kuidagi sisemine kultuuri tase on tõesti nii kõrge. Ja ma maailmas nagu palju reisinud, palju näinud ja Eesti on väga erakordne koht selle koha pealt. See on hea kuulda ja ma arvan, sa oled mees, kes oskab seda hinnad, sest sa oled käinud, näinud telgitaguseid siin ja seal. Teega äge, see filmimaailm, ma arvan, et see on olnud sul väga suur õpetaja, kes on õpetanud siin, vormingi sinust selle, kes sa oled täna siin. Nägid seda pahupoolt, mis sul absoluutselt ei meeldinud ja nägid, et sa ei taha olla seal ja sa taha olla see persoon. Ma arvan... See on hea, kui see nagu illusioon, vaata paljudel inimestel on see nagu et see on kõik selline, nagu seda välja nagu antakse, eks ole. Nagu postkaart. Täpselt. Ja no tõesti, Kalifornia on väga ilus koht ja seda inimesed naeratavad, aga paljud inimesed on ka kurvad, eks ole. Ja nad teevad meeletud tööd ja nad ka meeletud kannatavad, sest isegi seal ei oska inimesed võibolla ennast päris ausalt väljendada. Ja
minu meest ongi aeg, see ei ole nüüd, et Eesti ja Eesti mehed vaata või et Eesti naised või et Eesti inimesed, see on kogu maailma teema. See on kogu maailma teema. Ja ma just vaatan, et kõik põleb praegu, eks ole, Kalifornia põleb, Oregon põleb, Washington põleb ja Austraalia põleb, Amazon põleb, eks ole. Ja enne kui me oma sisemised teemad, kui me ei oska neid lahendada, siis need jäävadki põlema, sellepärast, et meil ei ole nagu seda jõudu. Mm-hmm. Tõesti ennast kokku võtta ja näha, hei, sul on ka valus, sul on ka valus, kõik, kuulge inimesed, teeme nüüd midagi teist moodi, eks ole. Aga kui sa ise ei oska oma seisundit muuta, sa ise ei oska paremaks teha või siis teisel inimesel paremaks teha, siis kellel aega mõelda Amazoni peale, eks ole, või et mingi mets põleb kuskile, siis põlebki kõik ära, noh. Absoluutselt. Ja ongi plastikud kõik täis ja loomad kõik surnud ja siis ongi nagu keegi siin täna just ütles, et vaatas Interstellarit, eks ole. See on väga lähedal. Me oleme, see ongi tulevik. Ja? See ei ole nali, mind puudutas see film eriti sellepärast, et ta on, ei ole suure pauke ei käigi, vaid siin enam ei kasva miski, enam siis tuleme selle ära lägastanud. Mu üks väga hea sõber Ameerikas on hästi tark mees, selline, kes ajab seda asja. Ta ütles, et no, tema need sõbrad, kes on teadlased, on öelnud, et praegu on, no, maal on veel niimoodi vähemalt seal, et mingi 50 korda võib see põld nagu toota. Yeah. Eks ole? 50 korda. Ja siis pole ühtegi mikroobi enam seal. Ja siis on ta lihtsalt tuhk. Ja midagi ei kasva, midagi ei juhtu. Lihtsalt läheb õhku, siis inga seda paska sisse, mida sinna 100 aastat pandud, eks ole? Et mingi asi nagu kasvab valesti kogu aeg, et, aga kõik on surnud. Mm-hmm. Ja et see on, noh, mul on mingi nagu pessimist minus arvu, et me kahjuks vist jõuame selle kohani enne, aga kui kõigile on niimoodi, et, aga miks me enne või varem ei tunnud selle peale? See on see null punkt, kus lõpuks siis vette ei ole tuhk ja siis karm. Ja. Ma tuleks natuke lõpuks oma teema. Ja. See ei ole üldse lõpus. Aga enne kui me ütleme veel seda ka, ma usun, et meil on ka võimalus see valik, eks ole, teistmoodi teha. Ja. Aga aeg on praegu ja me peame ennast alustada. Tõsi. Selline asi, selline lugu või nii-öelda, kuidas see sinuga resoneerub või kas sa tunned ennast seal ära, et kas sa oled kogenud elus, et sa said mingi teadmise, ja sa lihtsalt ei kasutanud seda, sest sa ei osanudki sellest kingi hoida ja 6, 7, 10 aastat hiljem mõtled, et miks ma ei kuulanud ennast, on siis tunnet, et mul oli tegelikult see info olemas. Mm-hmm. Ja nüüd sa saad aru, et see on briljantne, see on ju mega hea. Et kuidas see sinuga resoneerub, just ma tahaks võib-olla mingit võrtsikat näidata. Ma arvan, et mul on üks väga hea näide selle koha pealt on minu nagu selline huumorimeel. Ja mul on palju öeldud elus, et see on inimestele haiget teinud. Mm-hmm. Et see, kuidas sa ütled kellegi kohta, just on see, et ma nagu lõikati, et ma olin väga hea selles. Ma ütleksin must vöö selles võibolla isegi. Või vähemalt, noh, mingi selle lähedane mustale. Ja sellega oli ka, noh, see väike ülbus tuleb kaasa, eks ole. Yeah. Et ükskõik, mida sa ütled, ma oskan selle kuradi sisse panna niimoodi, et tead on. Ja mul oli varem öeldud seda mitu korda no, läbi aastat, et see et sellega on valus, et see teed inimeste haiget. Ja ma ei kuulnud seda ja ma ei tahtnud kuulda seda. Ja siis ma mingi hetk, kui ma sest aru sain, vaata, mm-hmm. siis on nagu, tekib see nagu kahju tunne. Kui mõelda, kui suur jõud on meie sõnadel ja meie energial, eks ole. Kui sa ütled kellelegi hästi ja ilusti, et tõstad teda. Yeah. Või siis, kui sa teed vastupidi. Isegi, kui sa teed seda naljaga, siis ikka läheb inimene ära ja ta elab selle tundega, vaata, et ta on siit. Mm-hmm. Ja siis ta peab ennast kõdagi tagasi sealt üles võibolla töötama, aga siis alati mingi tunne teie vahel võibolla ja siis, kui sa näed teda, siis sa võibolla teed veel korraks igaks juuks. Yeah. Ja ma tegin seda päris pikalt, ma arvan, oma elus ja see... Selle koha pealt on kahju, aga ma loodan nüüd, et ma saan läbi selle elamusega, noh,
tagasi anda või teha teistmoodi, eks ole. Ja tõesti aru saada sellest, kui suur jõud on meie sõnadel, meie nagu taatlusel on, mis te sõna eesti keeles nagu intention, eks ole. Mis on nende sõnade taga? Et mis isegi, kui sa ütled inimesele, ma armastan sind, eks ole, sa ütled kelle, et ma armastan sind, aga tegelikult sa ütled talle, et mine persse umbes on. Yeah. Et mis on see energia, mis selle taga on? Et me tekitaksime maailmast rohkem seda armastuse energiat, toetavate energiat. Ja miks me üldse käitume nii, et miks me üldse nagu teiste elu hinnaga seda? Mm-hmm. Väga palju on ka seda, et noh, et ma ei tea, jällegi... Teiste elu tunde arvel. Siis mm-hmm. See on minu mõelest see asi, et üks asi, mida me ei õpetata, eks ole, ei käi kultuuriga kaasa, see, et tundlikkus on ilus ja hea, eks ole. Ja siis me hakkame seda kilpi või kilpe peale panema on ju, ja siis lähebki ära. Ja et jällegi on väga hea hetk võtta nagu see asi enda kätte ja hakata muutma ise. Mm-hmm. Väiksed sammused võtma sinna suunas ja tegemagi maailma ilusamaks ja paremaks, eks ole. Ja anda teistele kaasa võimalus. Ja. Hästi, hästi. Tark mees on rääkinud. Vaevalt, vaevalt. Mul on, noh, ma püüan seda kõike hoida siin vestlusena, aga see on konkreetne küsimus. Mis on su supervõime? Ma ütleks, et mu supervõime on see, et ma olen läinud üle sellest kohast, kus ma pidin teadma sinna kohta, kus ma kogu aeg avastan. Et mul ei ole enam vaja õigus olla, vaid ma võin lihtsalt mitte teada ja avastada asju. Good point. Mm-hmm. Väga lühidalt, väga... Ma tundsin, kuidas see mind kohe puudutas väga sügavalt. Ja sellest tulenevalt me on alati oleme püüdnud leida kas mingi raamat, mingi kirjanduslik asi, mingi sündmus või mingi harjumus. Ma võib-olla jätaks raamatu vabaks, et sa ei ära isegi võib-olla soovita raamatu. Pigem meie kuulajatele mingi soovitus, mingi harjumus, mille praktiseerimine aitab neil on olla endas siis parem tead saada või olla omme parem versioon või kasvu jääda samaks, olla teadlik, et kusagil on parem. Mis võiks olla see praktika harjumus soovitus sinu poolt neile? Ma ütleksin, neid on võib-olla 2-3. Üks on kindlasti tänulikuse harjutus. Ja väga kerge tänulikuse harjutus on see, et panna lihtsalt käed oma keha peale. Ma olen nii tänulik, sul ei jalad selle eest, et olete nii head jalad, ma armastan neid. Aitäh sulle süda, et sa teed nii hästi tööd, lööd nii kõvasti, oled nii tore ja hea, ma armastan sind. Aitäh, kõige tähtsamad sõnad. Aitäh sulle aju, et sa oled nii hea ja toimid ja töötad. Aitäh sulle, ma armastan sind. Aitäh. Väga hea esimene asi hommikul, esimene asi, teine asi. Natuke hingamist, püramiid hingamine, te võidad vaata mu veebilehest. Inglise keeles ma ütlen, see on 5 minutes of freedom. See on lihtsalt, sa teed seda hingamist, nagu me tegime alguses, eks ole. Ja saad ühes seisundist teise seisundisse. Ja kolmas asi on see, et luua iga päev oma päev sõnadega ja oma kehaga. Tunnetada neid tundeid oma kehas. Et sa ütled, et täna on kõige parem päev, täna on see päev, kus ma tunnen ennast kõige paremini, kus ma naeratan inimestele sellepärast, et must on nii palju armastust ja põhimõtteliselt lihtsalt öelda seda, et täna on kõige parem päev ja ükskõik, mis sinna sisse panen. Täna on kõige parem päev. Mulle meeldib see sisekõne eriti see viimane asja, et sa vaata, kuidas sa räägid, mida sa endale ette sealt. Ma pean ütlema, ma olen siiralt tänulik, et ma sain kohtuda nii laia silmaringi inimesega ja sinuga vestlus. Ma kardan, selle peab tulema mingi osast. Ma arvas, me räägime rohkem filmindusest, natukenegi suunan sinna. Mees, sul on nii palju anda veel. Nii äge. Aitäh sulle. Aitäh sulle. Ma olen väga rahul. Ja... Suur tänu.